Yebda leqdic n wussan umezgun imezwura n llufanat ass n letnin i temdint n Tizi Wezzu ara idumen xemsa wussan. D ussan imezgun ideg i d-ikkant trebbuyaɛ i d-irzan di Wehran, Cclef, Sidi Belɛebbas, Sṭif d Ɛin Defla, ar tama d trebbuyaɛ n lwilaya n Tizi Wezzu. Yebda leqdic-agi zdat n wexxam umezgun Kateb Yasin i d-izgan rrif n wexxam n tɣiwant n Tizi Wezzu i tlemmast n temdint. Ageffur i d-yeɣlin s waṭas ass n letnin, am wakken yessefsed leqdic udifili i bnan wid i d-iheggan timlilit-agi tadelsant, ad d-tili gar wexxam n yidles n Mulud At Mɛemmer alamma d axxam umezgun Kateb Yasin. Ussan-agi umezgun d tagnit ideg tiddukli Aɣbalu i ten-id-iheggan rran tajmilt i Agini Buɛlam, yiwen gar wid iqeddcen di tiddukli-agi-ni, akk diɣenni d aselmad n tmaziɣt. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 21 furar iɛeddan, leɛmer-is 48 iseggasen. Leqdic ad yettkemmil s tceqqufin d ssḥur d umerreḥ alamma d ass n lǧemɛa, anda ad d-tili yiwet n tegnit uṭreḥḥem zdat uẓekka n Agini Buɛlam di taddart n Rǧawna. Leqdic-agi yeɣli-d deg wussan anda d-ittili i tamiwin yemxallafen n tmurt n Leqbayel asmekti n wass agraɣlan izerfan n llufan. Llufan, arrac, tiqcicin, akken neẓra xuṣṣen deg izerfan, ladɣa deg imekwan anda ara snufsen, anda ara merrḥen, wanda ara leɛben. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.